Ya, mi impreshon tabata di loke m'a tende anto, ku e ta un kos hopi duru, ku nan ta hasi ku kens, ku bedenan, ke kone, pero ora ku m'a drenta pa mi mes, m'a bisa bo sa, nan mi bai tèste, anto ora m'a ripará ku no ta asina, ku nan ta bisa ku nan ta hasi ku kens ku bo, ku nan ta kibrá bedenan, pero nan ta kibrá bo mesun bon pa nan krese bo bèk. Sa bo ta wak durante añanan, hopinan ta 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 sigui bon den nan bida, nan tin un bon trabou, hopi di nan ya kaba ta tin tin famia, ta tata. Dus esei ta bunita pa wak ku hopinan ku hasi trayekto, hopi kinan nan ta stabil, nan ta kontento, nan tin un bon trabou. Desde hopi aña kaba nos tin par di hopinan ku ya kaba a a terminá e karera militar. Dus awor kinan tambe nan nan ta nos koleganan un di bisa ku a hasi SVT i awor kinan nan ta militar trahando. Mi ta rekomendá ku kinan otro hóbennan, souiso si bo no tin diploma òf ya, e ta algu ku bo por tèst, purba kon nan nobo den bida, anto akinan lo bo siña, anto bo ta den bon man kinan. Mi ta kere ku esaki ta un proyekto ku a inisiá ya kaba na basta aña i otro aña ta bai kumpli diesinku aña manera mi a komprondé i e ta un proyekto ku nos tin hopi orguyo di menshoná ku ta di minister nos prome minister eigenlijk awoki minister Mike Eman ku a inisiá esaki su vishon pa asina yuda e hóbennan ku tin mester. Pasobra e ta algu ku ban bisa hopi hende no a logra algu den bida ainda, anto pa mi esaki ta un di e prome kosnan ku mi a yega logra pa mi mes den mi bida.